Hola amiguitos, Yo soy Alan. yo soy Valeria, como ya nos conocen como Balantube. Hoy vamos a ver un kit de Play-Doh Da Vinci. Y mira, estas cosas chulísimas. Son para decorar las cosas de Play-Doh Da Vinci. Ajá, están súper bonitas, miren. Son como portarretratos y tienen brillitos. Vamos a empezar a abrirlos, ¿sale? Hola, como pueden ver ya está desarmado todo. Vamos a empezar a decorarlos. Hoy vamos a hacer este. Hoy les vamos a mostrar este. Miren qué hermoso está. Sí, ya lo sé. Miren, como pueden ver aquí ya está desarmado. Este iba aquí, pero se lo quité porque aquí va la fotografía. Como aquí ven, hay un perrito bien bonito. Pero aquí vamos a empezar a decorarlo. La verdad, este juguete sí es recomendable. Nos quedó súper bonito. Sí, los quedó bien chulo. Bueno, bye, Bye, amiguitos. Bye. Espero que sí les haya gustado mucho. Suscríbanse al canal. No olviden picarle a la campanita que está abajo. Suscríbanse. Bye.